jadi korban penganiayaan samo pengancaman oleh lanang kenalannyo. AZ, warga Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, didampingi emeknyo datengi SPKT Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Dak terimo anaknyo sudah menjadi korban penganiayaan samo pengancaman oleh lanang inisial AZ sehinggo ngalami luko memar di rainyo. Akibat peristiwa tersebut, korban inisial MA, 16 tahun, bersamo emaknyo datengi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Diceritoke korban, penganiayaan yang dialaminyo terjadi pas dirinyo nak pegi warung, betemu dengan telapor yang langsung narik tangannyo nak ngajak ngobrol, sesudem itu langsung goco dirinyo sebanyak duo kali ke area rai. Dak sampe di situ, pas dirinyo balik ke rumah, dapat pesan WhatsApp yang berisi ancaman nak ngelakuke hal yang lebih sadis lagi terhadap dirinyo samo sang emek. Peristiwa cak itu sudem sering terjadi sehinggo dirinyo ngeraso trauma. Pas balik sekolah tu emang lah ketemu di jalan, dio tu cak manggil itu dak kuagei. Nah, dak tau tiba-tiba pas nak ke warung dio tu ado di deket lorong aku. Dio tu nyeret tangan aku cak ini kan, ujinyo nak ngomong sedenget, aku dak galak mati-matian, aku dak galak bekeras, dak galak. Tiba-tiba dio ngoco, ngoco tu duo kali di sini sekali. Pas nak keduonyo tu kuelak ke keno sini. Iyo, terus, terus? Sudah, aku tu langsung lari ngadu ibu aku langsung. Dio langsung belari, terus dio tu ngechat langsung ngancem cak itu. Cak mano dek sekarang ni, ngeraso was-was? Masih was-was, soalnyo dio masih ngancem cak itu. Itulah, langsung cepet-cepet dilapor. Laporan sudah diterima petugas SPKT, selanjutnya ditindaklanjut Unit Reskrim Perlindungan Betino Samo Anak atau PPA Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, Pal TV.